K2 coba. Gitu. Registrasi. Dua orang bu ya? Berdua. Pakai satu. Kalau nanti nggak terlalu sore, Om, lapar Om. Makan dulu, oh yes, makan dulu. Gemblong puncak guys, 20.000 nih. Isinya 8. Murah banget, 20.000 guys. Gemblong. Kalau di kampung saya ini 20.000 dapat 20. Tapi nggak apa-apa lah, sesuai ekspektasi. Tapi rasanya mantap nih gemblong. Kalau ke puncak wajib dicoba ya. Jangan lupa nih gemblong 20.000. belum kesulitan. Udah. Rasanya legit. Mantap. Mau pakai is. Basah is. Wah, Basah. biarin ntar juga kering. Action. Action. Selamat malam. Salam camping syahdu. Malam hari ini tepatnya jam 00.30, kabut mulai tebal.